Sali zot tou! A lokazion Durga Puja, nou ena plezir pou partaz nou reset kheer an kreol. Bann ingredian ki nou pou servi se 3 kap diri ou anviron 400 gram, 3 kap lapoud dile full cream, wit elayti, enn baton kanel, rezin sek e badam, trwa gro kouyer sagou, enn bwat dile kondanse de 390 gram e disik. Pou komanse, lav diri e les li tranpe pandan 6 er tan. Tranp rezin dan delo so pandan 15 minit, answit koup li an peti morso. Tranp badam osi dan delo so pou 15 minit, answit tir so lapo e trans li. Tranp sagou dan delo pou 15 minit. Melanz 3 kap lapoud dile avek 6 kap delo. Egout diri ki finn tranpe, met li dan enn tempo. Azout elayti e 7 kap delo. Kouver tempo la e les diri la kwi lor dife mwayin pandan 20 minit. Apre 20 minit, retir presion ler dan tempo e kraz diri la avek enn itensil. Azout diri e dile dan enn gro marmit e melanz zot bien. Met marmit la lor dife mwayin, egout li e azout sagou. Azout badam, rezin e baton kanel. Les li kwi pou anviron 8 a 10 minit. Answit, azout dile kondanse. Si neseser, depandan ou preferans, azout ankor disik. Bes dife, les li kwi ankor lor ti dife pou 2 minit. Nou espere ki zot finn apresie sa reset la. Pa bliye like li e share li. Nou swet zot tou Happy Navratri. Vwala, ankor de reset an kreol.